Iyolah, Kak. Ndak ado jando indak laku, malah batambah laris, makin ka depan. Janda sekarang makin ka depan. Kalah Yamaha tu. Baitu nan samalam ko, baitu bana nan samalam ko, nan nyegeletis. Ko baniaik bujang elok sampaikan. Ko baniaik dah elok sampaikan. Beko diampai, oi dek galodo, oi dek galodo. Ini putra Andaleh. Ko dari nan bajaket lempeng. Bang Wendy, putra Andaleh Siriang Ismet, teman dan kawan-kawan. Eh, Bang Wendy, abang dangakan kini. Eh, Bang Wendy, oi, dangakan kini. Kok lai buliah, oi, pintak jo pinto, pintak jo pinto. Lai namuah Bang Wendy dapek laki. Lai namuah Bang denai palaki. Sampai kumbua, ka denai bao, ka denai bao. Kalau itu ka Itel tanyokan, memang namuah bana ka dipalaki. Tapi ado syarat, ka rumah Itel indak laluah laban lah. Nan mandanga Bang Wendy dapek laki. Eh, mandanga Bang Kadinai palaki. Eh, manggaretek, eh, tu kakinyo, eh, tu kakinyo. Oh, kakak, nan namonyo awak bujang manangah ka babini tu ka maretek gitu. Apa? Dari Bang Herman. Bang Dedet Mak Adam bapasan ka tukang saluang, kalau dibawo pulo rombongan iko ka Gaduang Batu, kali dak jauah bana baguro, baa kiro-kiro tukang saluang. Dari Mak Adam, Bang Herman, kato Bang Dedet. Kok nyampang jadi ni jo Bang Wendy. Jadi ni denai jo Bang Wendy. Bialah denai abang maaja karajo, maaja karajo. Bang Wendy, lah suah pulo diaja. Iyo. Oh. Itel, ko Bang Wendy, ko putra anda deh. Mambana kami jadi ulu-uluakan kaki dek awak bapatang, niat dak ka jadi. Kau bawa pulang, Bel. Dek Bang Wendy bapatang niat dak jadi. Dek Bang Wendy abang bapatang niat dak jadi. Kalau dek denai, basuntiah sajo, basuntiah sajo. Suntiah sajo. Dek, Diak, bialah denai maajakannyo, salamo kito ndak basuo batambah santiang jo, Diak. Lah lamo Diak jadi guru. Dari Bang Bes. Jo dah guru. Karano Pak Guru tu asli guru. Sasudah ko tikam Yulia, mandanga Itel mangatokan bia ka diaja, Bang Ismet, taniak pulo awak namuah pulo diaja, sabab sampai kini dek Yulia ko awak dak pernah nyo jaja. Ko baa carito ko? Bakatokan Bang Ismet maunyi sangkak bamo, Bang Ismet banyak maunyi sangkak batu balang. Ko barati bamo sangkak ya? Nan denai katokan, oi Abang Wendy, nan denai katokan, oi Abang Wendy, indak Bang Ismet, oi samalam ko, samalam ko. Dari Bang Wendy. Tarimo kasih dulu, kalau iyo batua nan tapatang ko sangkak bamo, tolong carikan Dek Yulia, ado ndak nan sangkak indak bamo ka Bang Wendy unyi. Oi Abang Wendy, indak mandanga. Oi Abang Wendy, indak mandanga. Lah jaleh lipik ko tadi den katokan, oi sajak jago. Kalau iyo serbo iko, nampak-nampaknyo Yulia sajo nan kareh maadu Bang Wendy jo Lipi. Nan Lipi ko sajak tadi gak sakali indak ado maimbau Bang Wendy. Oi nan dek Lipi lai, oi nan dek Lipi baniaik pulo, oi nan dek Lipi baniaik pulo, tagak dek baru pinang nyolengan sajo, nyolengan sajo. Yulia, kalau iyo baniaik lah maadu Lipi jo Bang Wendy, lai ndak nan sarupo kapatang ko pulo dari Lipi kan? Kalau nyo Lipi, picayo sajo. Kalau nyo Lipi, oi picayo sajo. Sabana gadih ko urangnyo denai lai tahu juo. Usahlah ragu Bang Wendy jo nan iko. Usahlah ragu, oi jo nan iko. Si Lipi nan ko, oi adiak ambo, adiak ambo. Oh. Kalau iyo sarupo itu, cubolah kato Lipi, ko iyo lai sabananyo, dan taragak pulo kami mandanga kukua. Oi nan nomor lai ka dikirimkan, oi nan nomor Lipi lai ka dikirimkan, tapi nomor Bang Wendy ndak ado jo ambo, lah rugi denai dinyo. Saya kato jo bana. Itulah alasan. Kalau memang ati baniaik ndak mangirimkan, indak bana ado nomor Bang Wendy, kawan sairiang Ismet kan ado dek Yulia, ka Bang Ismet sajo kirimkan. Ya, Dajon dari Pengalaman, guys, dan itu sama datang. Agak maragu di ati ketek, agak maragu di ati ketek. Nyampang Bang Ismet baitayan pulo jo nan iko, ragu jadinyo. Jo kawan sairiang jan picayo ameh, kawan sairiang jan picayo ameh, kawan kini banyak nan mangicuah pulo, mangicuah pulo. Kalau sarupo itu, tolong surehkan nomor. Kalau ragu mangirimkan, ko karateh atau pena, tolong buekkan. Ko dari Alek mungkin manjawab pasan pesan kito dari Gadong Batu. Kapado dunsanak-dunsanak kami dari Gaduang Batu, kapado Bang Dedet, Bang Herman, sarato Mak Adang, ko panjawek pasanan tadi dari Alex. Kalau satantang itu, jo sanang hati Alex manarimo, tolong tinggakan nomor HP ka salah sorang. Insya Allah, dan tantukan harinyo kito batamu di Gaduang Batu. Japuiklah nomor HP Bang Wendy ka muko. Japuiklah nomor HP Wendy ka muko. Tigo sapatiak ka dalam duduak kito, ka dalam duduak kito. Lah dapek nomor HP malam ko, alah dapek nomor HP malam ko, pandai-pandailah Bang Wendy, oi. Jadi, pandai-pandai. Main tipak, kan? Jalan sajo lah. Cubolah kito dengarkan dulu kandak dari Uji Status.